Ok, aquí tenemos un Ford Ecoline 88, a veces prende y a veces no prende. Pensaba que era el starter, pero no. Ok, ese ruido que está ahí, ese es un relay. Ese relay está haciendo falso contacto porque a veces prende y a veces no prende. Sí. Si le agarramos aquí, se acelera bien. Le soltamos, algo se baja las revoluciones. Creo que aquí tiene un problema. Al rato lo vamos a abrir a ver qué es lo que hay. Ok, chicos, este es un corto. Pues si ven esto, esos cables que están pelados, estaban haciendo contacto con la pared del motorhome. Eso es lo que hacía que no prendiera de vez en cuando, porque estaba haciendo contacto con tierra. Ahorita lo vamos a entapar y a ver qué le vamos a poder hacer para que ya no pegue otra vez ahí. Es un 88 Ford Ecoline motorhome, por si les pasa eso algún día. Chequen bien eso, no prende de vez en cuando, pero eso es lo que hacía. Pero les sirve dar un like. Ok, cualquier cosa, pregunta, pueden dejarme sus comentarios y ya yo les respondo. Apáguelo y préndalo. Si ven, ya prende bien al despegarlo de ahí. Eso era lo que estaba haciendo eso. Ok, pues, tengan un buen día.